Lu sabar ya, Kom, ya. Mama kagak tanggung jawab tuh si Olga. Lu kenapa nangis-nangis begini? Nah lu, Kom? Kok bisa jadi bunting begini? Entu dia, Mi, si Olga. Ini semua gara-gara si Olga, Mi. Sini, Mi. Kenapa nih, kenapa? Bisa hari ini Bang Olga juga ingin menyatakan cinta juga sampai 200 kali, Rika. Makasih ya, Bang. Tapi jangan diobrak-abrik aja dulu. Nanti aja pas mau nikah. Iya, Rika. Abang paham kok. Abang gak bakal obrak-abrik Rika. Emang abang kantip. Bang, si Kokom gimana? Udah, lo gak usah mikirin Kokom. Kokom abang putusin. Abang gak demen, Rika. Punya cewek yang tiap malam keluar mulu. Nontonin layar tancep. Kan malu Bang Olga. Ntar orang-orang pada teriak-teriak. Bang Olga, Bang Olga. Tuh, Kokom, ceweknya Bang Olga. Udah kayak jablay aja nongkrong di situ terus. Makanya abang putusin. Selamat sore, Mbak. Sore. Gimana? Apa kamu udah wawancarai semua bapak-bapak yang dari RT 7 itu? Ini hasil wawancaranya. Terus, gimana kesimpulannya menurut kamu? Ya itu, Mbak. Mereka mau membantu riset kita bukan karena ingin membantu memberdayakan wanita. Tapi mereka tertarik dengan fasilitas yang kita tawarkan. Seperti makan gratis, tidur pakai AC, bahkan mereka nggak peduli sama istrinya. Kalau begitu, besok kamu wawancarai semua istri-istri mereka ya. Baik, Mbak. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Cing Nani, tolongin ayah, Cing. Laki ayah hilang. Ayah udah keliling-keliling, sampai 10 kampung nyariin laki ayah kagak nemu juga. Malah ayah disangkain petugas sensus. Ya, kenapa lu tanya kemari? Emang gue RT apa? Tanya sono sama RT-nya sono. Ih kagak, Cing. Ayah cuma mau nanya sama Encing. Si Olga ikutan ngilang kagak? Ih, si Olga ada no lagi di dapur. Aduh, syukur deh ya, Cing ya. Soalnya bukan apa-apa nih, Cing. Semua laki-laki yang ada di kampung nih hilang, kagak bersisa, Cing. Kagak ada jejaknya kemana tahu. Aduh, jangan-jangan bener nih ceritanya si Olga. Biasanya kan Wewe Gombel ngambil anak-anak tuh, nyulik anak-anak. Wah, sekarang udah kemajuan nih. Nih, nyulik orang gede juga, kakek-kakek. Ih, aduh, gue lihat si Olga dulu ya. Aduh, jangan-jangan dia udah diculik juga. Ya Allah, Papi di mana sih, Pi? Wah, pokoknya Kokom kagak redo kalau misalkan Bang Olga itu jatuh ke tangannya si Rika. Ah, apaan tuh si Rika? Aduh, gimana caranya ya? Pokoknya hubungan mereka bakal Kokom sabotase. Bu, maaf Bu, sebentar. Bu, kok dagang bakso sendiri? Emang suaminya ngilang ya? Iya, suami saya nggak pulang-pulang. Oh. Ibu nggak masalah? Sebenarnya sih bermasalah. Tapi kan kita tidak boleh tergantung hidup sama suami. Kita harus hidup mandiri, Neng. Selamat siang, Mbak. Selamat siang. Gimana? Apa yang dilakukan ibu-ibu tanpa suaminya? Wah, surprise, Mbak. Ternyata ibu-ibu bisa menggantikan peran suaminya. Ada yang jadi tukang bakso, tukang ketoprak, bahkan ada yang jadi tukang ojek. Bagus dong kalau gitu. Berarti mereka bisa mandiri tanpa suaminya. Iya sih, Mbak. Tapi cuma... Cuma apa? Cuma ibu-ibu itu mengancam kalau suaminya pulang, mereka akan gebukin suaminya. Ada yang bilang mau diracunin sampai mau dibunuh. Kok hamilnya gede banget? Kok masih jalan-jalan sih? Nanti brojol di jalan gimana? Duduk, duduk. Eh, jangan, jangan, jangan. Nanti brojol di bangku gue, kasihan bangkunya. Laki lo siapa? Kagak ada lakinya. Kok kagak ada? Terus siapa yang bikin PR sampai gendut banget kayak gitu? Bang Olga. Olga? Kagak mungkin. Kokom, gue aja baru tinggalin kampung ini baru seminggu. Masa bisa langsung 9 bulan? Nah itu dia kehebatannya Bang Olga. Seminggu bisa langsung jadi 9 bulan. Gitu. Gue kagak percaya. Ya udah kalau misalnya kagak percaya, gue punya kok video rekamannya cara-cara pembuatan sampai 9 bulan begini. Hah? Lu sabar ya, Kom, ya. Mama kagak tanggung jawab tuh si Olga. Lu kenapa nangis-nangis begini? Nah lu, Kom? Kok bisa jadi bunting begini? Itu dia, Mi, si Olga. Ini semua gara-gara si Olga, Mi. Sini, Mi. Kenapa nih, kenapa? Mami duduk. Rika, Mami pusing banget dah ini. Mami udah ngubek-ngubek kampung, papi lu kagak ketemu juga. Bener-bener tuh wewe gombel ngumpetin papi lu segitu rapinya. Aduh, ilah. Mami, kagak usah cerita soal papi. Ini ada urusan yang lebih penting gara-gara si Olga. Yang termasuk 7 keajaiban dunia. Mi, masa si Olga dalam seminggu bisa ngambilin Kokom, tapi hasilnya 9 bulan, Mi. Aja. Jadi gini, Mi, kesimpulannya. Mau gimana juga, Aye udah sakit hati banget sama Olga. Baru kemarin dia bilang mau ngawinin Aye, tapi ternyata ada perempuan lain yang dia buntingin juga, Mi. Jadi Aye putusin, Aye pengen ngembara ke Malaysia. Pengen jadi TKW. Buat ngilangin rasa sakit hati Aye ke Olga. Rika, kalau emang lu bener-bener sakit hati banget sama si Olga, jangankan cuman ke Malaysia, ke Inggris, ke Holland, ke Las Vegas juga Mami izinin buat ngilangin rasa sakit hati lu. Seperti bapak-bapak ketahui, riset yang kami lakukan ini sekarang sudah selesai. Kami atas nama LSM mengucapkan banyak terima kasih kepada bapak-bapak. Jadi sekarang bapak-bapak bisa kembali ke rumah masing-masing. Tidak mau. Tidak mau. Loh, kenapa? Apapun yang terjadi, saya nggak mau pulang. Saya udah janji sama Neng itu. Di sini saya mau 2 tahun. Di sini kan tiap hari dapat uang saku. Tapi apa kata istri bapak kalau bapak nggak pulang-pulang? Saya masih freelance, belum punya istri. Kamu ini gimana sih? Mestinya dicek dulu dong yang dibawa ke sini. Masih nggak punya istri kamu bawa ke sini. Habis dia udah bapak-bapak, Bu. Saya juga kayaknya nggak mau pulang, Bu. Saya betah nih karena Neng ini Neng kempot nih. Saya insya Allah saya ada rencana mungkin besok mau KUA. Ya, Jir, sadar dong lu. Neng, mendingan daripada ke KUA, mendingan ke KUDIN. Lagian, Jir, lu kan udah punya bini. Tuh, jangan gitu loh. Enggak, kenapa lu keluar? Lu masuk lagi ke rumah sana, ntar lu diculik wewe gombel. Aduh, nenek apa-apaan sih, Nek? Pusing deh gue tinggal di sini kayaknya. Udah deh, Nek, tenang aja, Nek, tenang. Aman, aman. Itu kan bapak-bapak warga sini kan, ya? Iya, ya, Nek. Katanya pada diculik wewe gombel. Tapi kayaknya mereka baru pulang piknik, Nek. Coba lu baca. Lu baca nih, pasti buku lu kagak bener nih. Astaga. Ya ampun. Olga salah baca, Nek. Berarti lu yang salah, lu nih. Ini bener nih, ini buku bener. Lu nih. Orang udah pada repot begini lu. Yes, puas gue ngerjain si Rika. Lihat aja, ntar si Rika sama si Olga bakalan putus. Ah, nih babe kagak pulang-pulang. Biarin deh, mau seminggu pulang juga kagak pulang-pulang nggak apa-apa. Kokom bakalan mandiri, tenang aja. Lagian ini perabotan semua udah pada laku. Bentar lagi pembelinya datang bawa truk, angkut-angkut deh tuh semua, dapat duit deh. Oh, balik, Be. Hah? Balik. Iya, sengaja Babe tinggalin Kokom 2 hari. Maksudnya Babe pengen tahu nih, Kokom bisa mandiri apa enggak kalau nggak ada Babe. Babe tenang aja. Babe mau pergi seminggu, sebulan, mau kagak balik-balik juga nggak apa-apa, Be. Kokom bisa mandiri, bisa sendiri. Oh, pinter bener dah. Ini Babe tiap hari mandi, cuma baju nggak ganti-ganti, makanya Babe mau ganti baju dulu ya. Iya, Be. Hah? Baju-baju Kokom kagak ada. Kokom! Tuh kan, apa yang gue bilang? Ada apa, Be? Panik amat. Kosong, baju pindah kemana? Oh, itu. Kan rumah kita kan kemarin listriknya belum bayar. Ya udah, Kokom jualin aja nih semuanya baju-baju Babe. Nah, laku, Be. Duitnya Kokom bayarin tuh buat bayar listrik. Nah. Lu udah gila kali ya? Terus gua pakai baju apa sekarang? Oh, tenang aja, Be. Tenang. Kokom udah siapin. Kali-kali aja Babe pulang cepet. Bentar, bentar. Nah, nih. Ya, Kokom udah siapin. Ini kebayanya Kokom, ini kainnya Kokom. Nih, pakai inian ya. Oke. Bos, barang mana dulu yang mau kita angkut, Bos? Yang di dalam dulu, kita bawa ya. Keren nih, Be. Kalau ditambahin sanggul nih, jadi deh ibu kita Kartini. Cakep-cakep, pale lu benjol. Diam lu. Mana, Bos? Nih pokoknya nih, sofa lu angkat. Terus nih, lemari terus bupet. Semuanya lu angkat. Yang ada di sini pokoknya... Stop. Apa-apaan ini? Lah, Bang Udin, dandanannya ngapain kayak sinden pulang pagi? Nih, duit 300.000. Ini duit apaan ini? Nanya duit apaan? Kan tadi udah ada perjanjian yang mesti Kokom. Dengan duit 300.000, barang-barang yang ada di sini saya bawa.